Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC mauno mulindine Yvonne Tamanda poyamba anayimeti yake. President Mutharika lero anyamuka mdziko muno kupita mdziko la South Africa. Ongoyembekezera kwa anthu amene akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi maboma a Mangochi komanso Tcholo. Dziko la Malawi lero likumbukira matenda a AIDS pamodzi ndi dziko lonse. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatane. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika akuyembekezeka kunyamuka mdziko muno kupita mdziko la South Africa masanano. Chikalata chomwe chasayinidwa ndi mlembi wamkulu ku ofesi ya President ndi nduna a Justin Saidi chati President Mutharika atuluka mdziko muno kudzera ku bwalo la ndege la Bakili Mlozi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah watsekera maphunziro a masiku awiri a nduna za boma omwe umachitikira mboma la Mangochi ndi langizo loti ndunazi zigwiritse ntchito mfundo zonse zomwe agwirizana kuti zipindulire Amalawi. Owen Mavula ali ndi ripoti. Polankhula pa mapeto a maphunzirowa, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah wati ndiokondwa kuti mfundo yayikulu inatsamira pakulimbikitsa ndondomeko zabwino zoyendetsera boma mokomera anthu kudzera mukukwaniritsa lonjezo la ntchito zachitukuko. Dr. Ansah anabwerezanso mawu omwe mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ananena m'mbuyomu pomwe amalumbiritsa nduna za boma kuti ino si nthawi yodzikundikira kapena kudzilemeretsa koma ndi nthawi yotumikira Amalawi omwe ali m'mavuto adzaoneni. The retreat came as a timely and a candid reminder of His Excellency the President's recurring message to the Cabinet that this is the time to save Malawians, not to enrich ourselves. It is a duty for all of us, therefore, to religiously keep in mind this directive. Let us draw lessons and implement the resolutions that have just been summarized by the Chief Secretary. Pamenepa Dr. Jane Ansah auza nduna zonse za boma kuti ziyike chidwi pa nkhani yakayendetsedwe kabwino kachuma, utsogoleri wabwino komanso kutsogolera kayendetsedwe ka ntchito za boma kuti zikhale zokomera onse. Iwo ati ali ndi chikhulupiriro kuti maphunziro a magawo amenewa athandiza kwambiri ndunazi kutumikira bwino anthu molingana ndi mfundo za chitukuko cha dziko lino komanso mfundo za chipani cholamula cha Democratic Progressive DPP zomwe ndi mfundo zofuna kuchotsa anthu mu mphawi wadzaoneni pobweretsa ndondomeko za chitukuko zokhazikika. Maphunzirowa achitika ndi thandizo lochokera ku bungwe la United Nations Development Program UNDP. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah mawa uno ayendera anthu amene akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi mdera la Senior Chief Chowe mboma la Mangochi. Malinga ndi nthambi yona ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma, mvula ya mphamvu yomwe inabwera ndi mphepo inaononga nyumba za anthu 116 mdera la Sub-TA Moto ndipo mawanja oposa 108 ndi amene akhudzidwa ndi ngoziyi mmodzi mwa makumba mbomalo. Pali chiyembekezo choti Dr. Ansah atsegulira mwambo opereka katundu osiyanasiyana ongoyembekezera. DC wa boma la Tcholo Harrison Kapanga wayamikira nthambi yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma kamba kupereka thandizo la msanga kwa anthu omwe akhudzidwa ndi ngozi ya mvula ya mphepo ya mkuntho yomwe yaononga nyumba m'madera a mfumu Chikhwaza, Samoti ndi Mchacha kwa mfumu. Akupanga ati mawanja pafupifupi 53 akhudzidwa ndi ngoziyi ndipo kudzera ku Dodma alandira kale thandizo
la chakudya ndi ziwiya zina zogwiritsa ntchito pa khomo. Iwo alandira kale zimenezi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah akuyembekezeka kukayendera anthuwa m'mudzi mwa Chikhwaza lero. Akupanga kufotokoza. Zimezi zinakhudza kwambiri chifukwa anthu alibe pogwira ngati anali ndi nandolo, anali ndi mwina makaka, zinthu zimezi zaonongeka. Alibe chakudya, alibe zovala, ndi anthu ofunika chithandizo kwambiri. Ndinene pano kuti titapanga ripoti limene monga mmene timachita nthawi zonse, tinatumiza ku Dodima. A Dodima mawa ake anatipatsa chimanga namba 53, komanso anatipatsa maplastic 53, anatipatsa ndowa mwina 53, anatipatsa mapero mwina 100. Tinabwera kuno kudzagawa. Izizi zatimangitsa kuti ifeso tikhale olimba mtima kuti tikangogogoda ku Dodima kucha chinthu chabwera kale. Zimene zikufunikira chifukwa muone mmene chinachitika pakalepa mpaka kuti tikagogoda katundu amachedwa abe. Anthu ena analuza chikhulupiriro mwakuti pano ena nyumba zawo zinagwa sanalembetse nawo amene kuti ife mukalemba mayina sizibwera. Koma apapa tikuthokoza ku Dodima chifukwa changu chimene achitache kuti zinthu zikangotonekera kalekale katundu wabwera. Tikuthokoza kwambiri chifukwa kuti akumatifungatira nthawi ya mavuto ngati amenewa. Pakali pano tikudikira chithandizo chokwa mbawerako sichinabwere. Ndiye monga tikuva kuti mwina pota vice president akubwera kunoko mawa mwina atibweretserako chithandizo chimene chifukwa anthu akuvutika kwambiri. Amayi mdziko muno awalimbikitsa kuti akhale patsogolo kulimbana ndi mavuto omwe amadza kamba kakusintha kwa nyengo. Katswiri wa zakusintha kwa nyengo wa dziko la Canada Joel Matt ndiwo ayankhula izi kumponera m'boma la Dowa ku maphunziro a zakusintha kwa nyengo. Maphunzirowa anakonza ndi abungwe a Leadership for Environment and Development Lead Malawi. Chipiriro Mtumodzi ali ndi zambiri. Pozindikira kuti mavuto ambiri odzakamba kakusintha kwa nyengo amakhudza kwambiri amayi, bungwe loona zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo la Lead Malawi linabweretsa pamodzi amayi osiyanasiyana kuti aphunzire za nkhaniyi. Amayiwa omwe ndi oposa 30 ndi mamembala a bungwe la Women Network in Climate Action of Malawi WONECAM. Malingana ndi mkulu wa bungwe la Lead Malawi Professor Sostin Chiwota kafukufuku waposachedwapa anapeza kuti amayiwa amasowa upangiri wamomwe angathanire ndi mavuto akusintha kwa nyengo. Ntchitoyi akuyigwira ndi chithandizo cha ndalama zochokera ku dziko la Canada. Katswiri wa ku Canada wa zachilengedwe a Joel Matt wati amayi a dziko muno akuyenera kuchilimika pa nkhani ya kusintha kwa nyengo chifukwa kumakhudza moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Ndipo mmodzi mwa amayiwa a Jesse Mwale omwe ndi mlimi ochokera boma la Mzimba ati tsopano ali ndi kuthekera kokaphunzitsa anzawo upangire omwe apeza wa kusintha kwa nyengo. Ndikaphunzitsa azimayi anzanga ndi asungwana za kusintha kwa nyengo. Ndiponso ndikaphunzitsaso zakuti azimayi nafeso ndife anthu othekera tisazitengere kuti amuna okhanda pene angati. Kusintha kwa nyengo mmene kwasinthira ife timaphunzitsa ndi kale manyowa tikapitiriza kuti tipitirire kuzala mitengo malingana ndi nyengo mmene zasinthira. Tipitirize ndithu kumagwiritsa ntchito manyowa pa nthaka imakokololoka koma tikayika manyowa chinyezi chimakhalirira ngakhale kukhale ma dry outs komabe chimatani chimangachita chimachita bwino sichinyala. Ine ndikapitiriza kuphunzitsa azimayi anzanga achisungwana even ma VDC ma ADC. Mubungwe la WONECAM muli amayi omwe ndi alimi ogwira ntchito ku mabungwe omwe si aboma komanso ena ogwira ntchito mboma. Chipiriro Mtumodzi, MBC News, Mponera. Ntchito za umoyo m'boma la Tcholo zikuyembekezeka kupita patsogolo kutsatira thandizo la zipangizo zogwirira ntchito ku chipatala za ndalama zokwana 2.5 billion kwacha kuchokera ku gulu lina la Malawi omwe amakhala mdziko muno komanso kunja kwa dziko lino lotchedwa The Patriots. Gululi lati thandizoli ndi gawo la masomphenya ake osintha zinthu popititsa patsogolo umoyo wa Malawi mdziko muno. Jane Chinsamba ali ndi zambiri mu ripotili. Pozindikira kufunika kwa ntchito za umoyo, gulu la Patriots latenga udindo othandiza boma popereka zipangizo zogwirira ntchito mzipatala mdziko muno. Poyankhula pomwe gululi limapereka thandizoli pa chipatala cha Tcholo, mtsogoleri wa gululi yemwe ndi mmodzi mwa Malawi omwe amakhala kunja kwa dziko lino Professor Edward Mbewe wati nthawi yakwana yoti Malawi omwe ali kunja ndi mdziko muno athandizire masomphenya a boma
posintha kaganizidwe kosiyira boma chilichonse maka pokonza mavuto ena omwe anthu amakumana nawo. Iye wapempha akuluakulu a zaumoyo pa chipatala cha Tcholo kuti agwiritse bwino ntchito zipangizo zomwe aperekazi ndi kuti zigwire ntchito yake moyenera. Dziko lili ndi ntchito yayikulu kuti athandize anthu muzipatala, ndiye madokotala nawonso ntchito yawo kuidziwa koma ngati alibe zipangizo ndipo vuta kuti athandize anthu. Ndiye chimene tinayamba nchakuti kutumiza anthu abwere akayankhula ndi madokotala muzipatala afufuze kuti chimene mukufuna ndi chani, andatiuza zinthu zija mmene anatiuzira. Ndiye timabwera ku America kukatola zinthu zija zimene zikufunika kuyika makontena nkubwera. Mawu ake bwana mkubwa wa boma la Tcholo Hudson Kupanga wati zipangizozi zithandiza kwambiri kuti anthu am'madera ozungulira chipatalachi adzilandira chisamaliro mosavuta. Ife ndifonyadira kwambiri kuti landa zinthu zimene zizi kuno ku Tcholo chifukwa chakuti takhala tilovutika kwambiri m'magawo amene wawa, koma chifukwa chakuti thandizo limeneli labwera nthawi yoyenerera pamene tili nkusoweka zinthu zambiri mu chipatala mwathu. Ndife anthu onyadira kwambiri kuno ku Tcholo. Tili ndi ma health center tizipatala zing'ono timene timasowekera matebulo ngati opangira x-ray. Pamenepa mfumu yayikulu mchilamwera yalonjeza kuti ionetsetsa kuti zipangizozi zikusamalidwa bwino kuti anthu apitirire kupindula ndi chisamaliro cha zaumoyo m'bomali. Thandizoli ndi gawo la ntchito yayikulu yomwe gululi lakonza lopereka makontena 100 azipangizo zogwirira ntchito zaumoyo mzipatala zosiyanasiyana mdziko lonse la Malawi. Jini Chinsamba, MBC, Tcholo. Dziko la Malawi lero likukumbukira matenda a AIDS pa nthawi yomwe likuchita bwino pa nkhani yothana ndi kachilomboka, ngakhale kuti pali chiopsezo choti ntchitoyi itha kubwerera mbuyo kamba kochepa kwa thandizo lomwe dziko lino limalandira kuchokera ku dziko la America mu ndondomeko ya PEPFAR. Izi zikudza pa nthawi yomwe dziko la Malawi likupitirira kuchita bwino pa nkhani yothana ndi matenda a AIDS pamene yakwanitsa mlozo wa 95 chaka cha 2025 chisanathe, chomwe chinali chaka chomwe mayiko pa dziko lonse anakhazikitsa kuti adzakhale atakwaniritsa mlozowo. Kukwaniritsa kwa mapulani amenewa zayika dziko lino mu gulu la mayiko ochepa omwe akwaniritsa masomphenyawa. Lipoti la mchaka cha 2024 lokhudza mapulani a 95 akuonetsa kuti anthu 95 pa 100 aliwonse omwe ali ndi kachilombo ka HIV amadziwa za mmene thupi mwawo mulili. Mwa anthuwa 95 pa anthu 100 akumwa mankhwala otalikitsa moyo awa ama ARV, ndipo mwa anthu 95 pa anthu 100 omwe akumwa ma ARV wa akwanitsa kuchepetsa kuchuluka kwa kachilombo ka HIV mthupi mwawo. Mkulu wa bungwe la National AIDS Commission NAC Dr. Beatrice Mathanje ati Malawi yakwanitsa masomphenyawa kamba ka mfundo zabwino zomwe boma linayika zothana ndi matendawa komanso kugwirana manja kwa magulu osiyanasiyana omwe amagwira ntchito yothana ndi matendawa. Amathanje atinso chiwerengero cha anthu omwe akupezeka ndi matendawa chatsika kuchoka pa anthu 14 pa anthu 100 aliwonse zaka za 1990 kufika pa anthu 7 pa anthu 100 aliwonse chaka cha 2024. Imfa zobwera kamba ka matendawa zatsikanso kuchoka pa anthu 80,000 chaka cha 2003 kufika pa anthu 14,000 mchaka cha 2024. Mwambo wa chaka chino okumbukira matenda a AIDS akulunjika pa kufunika kuti abambo azikayezetsa magazi kuti adziwe mmene mthupi mwawo mulili, chifukwa abambo ndi gulu limodzi lomwe limanyalanyaza kukayezetsa magazi. Mukondera nkhani zochokera kuno kwa MBC mawa uno, ndipo tiye tionenso mitu yake. President Mutharika lero anyamuka mdziko muno kupita mdziko la South Africa. Boma lipereka thandizo la katundu osiyanasiyana nkuyembekezera kwa anthu amene akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi m'maboma a Mangochi komanso Tcholo.
ndipo dziko la Malawi lero likukumbukira matenda a AIDS pamodzi ndi dziko lonse. Takulandiraninso ku nkhani zathu mmawa uno. Tikupitiliza ndi nkhani yoti bungwe la Press Trust lapempha mabungwe omwe saboma kuti athandize kupititsa patsogolo maphunziro. Mmodzi wa akuluakulu ku bungweli a Audrey Mwala ati sukulu zochuluka mdziko muno zili ndi zosowa zambiri zophunzirira zomwe zingapititse patsogolo maphunziro apamwamba. Amwala alankhula izi m'boma la Kasungu pomwe bungwe limapereka zipinda zophunzirira pa sukulu ya sekondari ya Chamakala m'bomalo. Trinity Kapamtengo ali ndi ripoti. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Press Trust Audrey Mwala ati pamene dziko la Malawi likutsogoza ntchito za maphunziro apamwamba, zipangizo zochuluka zothandizira ntchitoyi ndi zofunikanso. Iwo ati kupezeka kwa zipangizozi monga malo komanso zipinda zophunzirira zabwino kungathe kupititsa ntchitoyi patsogolo. Pakali panopo maphunziro alipo tikhoza kunena kuti akupita kolondola koma sitinganene kuti tafikapo. Maphunziro wando kuti ndofunika kuti tipitirire, kupitirira kwake ndiko kuti tiyenera kuti tikhale tikupanga improve. Mwachitsanzo ma laboratories zimene anthu angathe kupanga ma experiments osiyana-siyana, komanso ma computer, komanso ngati malo ogona amakhalanso vuto lalikulu, komanso ma office, komanso zofunikira za aziphunzitsi zimakhala zovuta. Poyankhulapo, mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi ya maphunziro a Dickens Mbewa ayamikira bungweli pa thandizoli potsindika kuti chitukukochi chithandizira sukuluyi komanso midzi yozungulira. Iwo achenjeza ophunzira pa sukulupa kuti pasadzapezeke wononga zina mwa zipangizo za chipindachi, koma kuti pazikhala kukambirana ngati pali kusamvana pakati pa aphunzitsi ndi ana asukulu. Ngati unduna wathu akhazikitsa maphunziro a kupanga counseling, wathandiza anyamata ndi atsikana kuti akakhala kuti ali ndi vuto kapena kusagwirizana ndi aphunzitsi awo kapena leadership ya pasukulu asamathamangire kuononga katundu. Polandira thandizoli, mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi a Christina Chiwaya ati chitukukochi chabwera mu nthawi yake pamene sukuluyi yakhala ikuvutika ndi vuto la zipinda zosakwanira zophunziriramo. Iwo anati izi zithandiziranso kakhozedwe ka ana pa sukulupa. Mablocks amene wathandizira kwambiri kuti kakhozedwe ka ana kakhale kabwino, chifukwa chonena kuti malumziwo ali ndi malo okwanira bwino kutentha ana sakumva aphunzira popanda chofuta china chilichonse, nawo aphunzitsi agwira ntchito yawo popanda vuto lina lilonse. Bungwe la Press Trust lamanga ndi kupereka zipinda zinayi zophunzirira, maofesi aphunzitsi awiri, zimbudzi zamakono komanso tanki ndi pampu ya madzi zomwe ndi zokwanira ndalama zosachepera 350 million kwacha. Trinity Kapamtengo, MBC Kasungu. Ndipo khonsolo ya boma la Chikwawa yati umphawi komanso ngozi zogwa mwadzidzidzi ndi zina mwa zimene zikuchititsa makolo kuti adzilekerera ana awo kapena kumawachitira nkhanza zosiyanasiyana. Mtolankhani wathu Ruth Chinangwa ali ndi nkhani yonse. Mmodzi mwa akuluakulu ku ofesi yona za chisamaliro cha anthu ku khonsolo ya boma la Chikwawa, a Kenneth Masangano, atsimikizadi kuti umphawi ndi ngozi zakugwa mwadzidzidzi zikukulitsa mchitidwewu. Iwo anati izi zili chomwechi chifukwa makolo ambiri sanaphunzire mokwanira komanso ambiri amapita mdziko la Mozambique kukayang'ana mwayi wa ntchito. Amasangano anena izi pamene amayamikira malo oyang'anira ana mbomali a SOS pa ntchito yomwe akugwira poteteza ufulu wa ana potukula mabanja ovutika. Kwenikweni kufunika kwake kuti zinthu zingapo zimene kufunika choyambirira ali kunena kuti tikuona kuti makomiti afikira amene ali ndi udindo kudera kunoko. Sosi ndife aboma tinapanga empower kuti iwo ali ndi udindo kwenikweni kupanga makeses maso kumene kuingiza ndi makomiti anzawo omwe ngatani kuti angagwire ntchito pochepesa maso kumene kufuna kukwanisa ufulu wa ana amenewa. Mkulu oyang'anira ntchito za SOS mbomali amayi Konyoni ati bungwe lawo laonjezera zaka zina zinayi za ntchitoyi yomwe ifikire ana 1200 ku mabanja 300 ovutikitsitsa. Imeneyi tiyamba ndi mabanja ena osati amene tachoka nawo kuyayi, amene alephera kupanga graduate, amene project ikamatha chaka chino cha 2025 tathana nawo.
mu chaka cha 2026 tipangaso recruit mabanja ena 300. Magrupu ake ndi omwe aja awiri Mphungu ndi Mpheza, koma tawonjezerapo group wina timati Chipwaira. So tikhala ndi ma group senior group atatu project ya sopano. kafukufuku yemwe anachitika mderali mzaka za 2008 ndi 2011 okhuza umoyo wa ana akusonyeza kuti ana oposa 16,000 anataya chisamaliro cha makolo. Ruth Chinangwa, MBC, Blantyre. Boma lati miyambo ya chikhalidwe ndi chida chothandiza pa ntchito za zokopa alendo mdziko muno. Nduna ya zamalo Ajapi Mhango anena izi pamwambo okumbukira chikhalidwe cha anthu akukaronga ndi chitipa umene unachitikira pa tsinde la phiri la Mbande mboma la Karonga. Iwo atinso miyambo ya mtunduwu imathandiza kupititsa patsogolo chikhalidwe cha ndi chuma cha dziko. Hassan Phiri wabwera ndi zambiri mu ripoti ili. Mtsinde mwa phiri la Mbande anali malo otanganidwa pamene anthu ochokera ku Chitipa ndi Karonga anakhamukira kudzakondwerera chikhalidwe chawo. Magule monga Mwinowe, Ndoro, Indingala ndi ena analikitika pamalopo kusonyeza chikondwererocho. Yemwe anayimira mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika Ajapi Mhango ati miyambo ya chikhalidwe imapititsa patsogolo umodzi ndi kugwirizana pakati pa anthu. Iwo ati mtsogoleri wa dziko lino ndi odzipereka kuonetsetsa anthu akutsunga chikhalidwe chawo mdziko muno mwa ufulu. Apo iwo ati chikhalidwe ndi chida chimodzi chothandiza kupititsa patsogolo ntchito zokopa alendo ndi chitukuko. Kwa alendo osiyanasiyana. Pala alendo panachoka ku Zambia, pala alendo panachoka ku Tanzania, pala alendo panachoka ku Machinga, pala alendo panachoka ku Palombe. Anthu amaboma osiyanasiyana lelino ali kuno ku Karonga. Anthu amene kubwera kunoko sikuti aenda mumlengalenga yayi. Amene watu aenda magali moto, akwera mabasi, akwera matransport osiyanasiyana. Ndiye kuti anthu amene ali mu sector ya transportation, amene ali ma business za maendedwe, ndiye kuti apanga ndalama. Chimodzimodzi amene ali ni malo ogona, ife tutagona kuno ku Karonga. Sikuti takuna mnyumba mwathu tiya, takuna mnyumba yolipira. Ndiye kuti anthu onse amene abwera kuno choku Tanzania, choku Zambia, ose aja anafuna tapeze malo ogona kuno. Ena anabwera dzana ilo. Ndiye kuti maloji amene ali mabizinesi ntchito zokopa alendo za manyumba ndi zina zotero apanga ndalama. Ndiye tikamanena kuti miyambo ngati imakopa alendo ake ndati amene Poyankhula m'malo mwa Paramount Chief Kiyungu, mfumu yaikulu Karonga yati mwambo wa chaka chino unali opambana poganizira kuti kunabweranso alendo ochokera ku mayiko monga Zambia ndi Tanzania. Sitinayambe takhalapo ndi anzathu ochokera mayiko ena. Nkoyamba mwambo umenewo kuti tikhale ndi anzathu ochokera ku Tanzania, ochokera ku Zambia ndi kumadera ena amene mwina machi mbuyo sanafikire kuti azafike pambande. Kumwambo kunafika akuluakulu a boma, mafumu ochokera madera ena osiyanasiyana a mdziko muno ndi anthu ochokera mboma la Karonga ndi Chitipa. Aka ndi kachitatu kuti mwambo uchitike ku Mbande kuchokera mchaka cha 2022. Hassan Phiri, MBC, Karonga. Unduna wa zaumoyo watsindika zakufuna kuphunzitsa ndi kudziwitsa anthu za kansa ya khomo la chiberekero komanso ubwino oyezetsa pomwe dziko la Malawi likutsalirabe pa ntchito yolimbikitsa amayi ndi atsikana kuti akayezetse. Akuluakulu a zaumoyo ati kuchuluka kwa zikhulupiriro ndi uthenga wabodza ndikomwe kukukolezera kusachita bwino kwa dziko lino pa ntchito yolimbana ndi nthenda ya kansa ya khomo la chiberekero. Emmanuel Chikonso akufotokoza. Chiwerengero cha amayi omwe akumwalira ndi kansa ya khomo la chiberekero akuti chikupitirira kukwera. Bungwe loona za umoyo pa dziko lonse limayerekeza kuti amayi oposa 463,000 atha kumwalira ndi nthendayi pakati pa zaka za 2020 ndi 2070 ngati amayi sangalandire thandizo. Unduna wa za umoyo waloza chala zikhulupiriro zomwe akuti zikubwezeretsa m'mbuyo ntchito yolimbana ndi nthendayi ponena kuti boma linayika pa mtima ntchito yoyeza nthendayi. Mmodzi mwa alembi ku unduna wa za umoyo a Breston Chisamire ati pakufunikira kuyika njira zodziwitsa anthu komanso ubwino oyezetsa nthenda ya kansa ya khomo la chiberekero. Mu matageti athu kusonyeza kuti tikufikirabe koma sitinafikebe chifukwa choti ena chifukwa cha nkhani ya zikhulupiriro
ndiye nakuti afikiridwe zikuvuta komabe kumbali ya matageti amene takhala tikupanga tikuonesa kuti tikapanga raundi imene tikumafika ndithu over 80% kuti tikuwafikira atsikana olazimayi kuti alandire katemera amene wa HPV. Mmodzi mwa akuluakulu oona za uchembere wabwino Abrea Sewale anavomereza kuti ntchito yofuna kuti amayi akayeze khansa ya khomo la chiberekero ikuyenda pang'ono-pang'ono, pomwe amayi 40 pa 100 aliwonse ayezetsa, pomwe anthu 70 pa 100 aliwonse ndiye mulingo wake malinga ndi bungwe la zaumoyo pa dziko lonse lapansi la WHO. Mene ndionena pano zosatira zinatuluka ndipo zikusonyeza kuti anthu njira yoti azitenga okha aziziyeza okha titere akuikonda kwambiri chifukwa chokuti njira zinazi zimakhala kuti mwina pamakhala zochitika zambirimbiri than ina yoti atakuzitenga sample okha kupitisa uko akangoyeza angodikira zosatira. Malipoti akuonetsa kuti dziko la Malawi likutsogola ndi imfa za matenda a khansa ya khomo la chiberekero pa dziko lonse. Mmodzi mwa akuluakulu akubungwe la Dream St. Egidio Asangali Haba wati nthenda ya khansa ya khomo la chiberekero ndi chiopsezo pa chitetezo cha dziko lino potengera zopsinja zomwe zimadza amayi akamwalira ndipo ana otsala amazunzika nayamba mchitidwe osayenera. Akuluakulu aboma komanso nthambi zosiyanasiyana ati kudziwitsa anthu za nthenda ya khansa ya khomo la chiberekero komanso bwino oyezetsa nthendayi ndi njira zokhazo zogonjetsera nthendayi. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Munkhani za masewero, Craig Sporting yagonjetsa FCB Nyasa Big Bullets ndi zigoli ziwiri kwa du m'masewero a Mutiene Super League omwe anali pa Aubrey Dimba Stadium kumchinji. George Chaomba komanso Jackson Bezand omwe agoletsa zigolizi kuti Craig Sporting itenge mapoint onse pa masewerowa. Pamene Wanderers yalephera kupita pamwamba pa mpikisanowu italepherana ndi Chitipa United posamwetsana chigoli m'boma la Chitipa. Mtolankhani wathu Yamikani Simtowe ali ndi nkhani yonse. Anali masewero omwe matimuwa anayamba ndi mphamvu. Bullets ndi omwe inayamba kumenya pa golo la Craig Sporting kangapo kudzera mwa Paul Master, Babatunde Adepuju komanso Chikumbutso Salima koma sizinaphule kanthu. Nayo Craig Sporting inapeza mipata kudzera mwa Jackson Beza komanso Peter Kadawati koma analephera kugoletsa ndipo chigawo choyamba chinathera 0-0 koma zinthu zinasintha mu chigawo chachiwiri. Craig Sporting italowetsa George Chaomba yemwe amapereka thengenenge kwa otseka kumbuyo kwa Bullets, ndipo Chaomba anapeza chigoli pa 53 minutes ndipo pa 62 minutes anapereka mpira kwa Jackson Beza yemwe anagoletsa chigoli chachiwiri cha Craig Sporting. Izi zinapereka mphamvu ku Craig Sporting yomwe inapitiriza kupanikiza Bullets koma mwayi sunapezeke wa chigoli china. Mphunzitsi wa Craig Sporting Elia Kananji wayamika osewera ake kamba kochilimika komanso kukwanitsa kugonjetsa Bullets kwa nthawi yoyamba. Kananji wati izi ziwapatsa mphamvu pomwe akhale akukonzekera masewero awo ena mu mpikisanowu. Wachiwiri kwa mphunzitsi wa Big Bullets Gilbert Chirwa wavomereza kuti timu yawo sinasewere bwino ndipo akaunika kuti akonze pomwe zalakwika ndi kuti adzachite bwino m'masewero awo otsatira. Ngakhale yagonja, Bullets idakali pamwamba pa log table ndi mapoint 56 pa masewero 25 ndipo ikufanana mapoint ndi Wanderers yomwe yalepherana ndi Chitipa United 0-0 mboma la Chitipa. Wanderers yaswera masewero 24 ndipo ili pa namba 2. Masewero ena Silver Strikers yomwe ili pa namba 3 yagonjetsa Sivo 1-0 kudzera mwa chigoli cha Innocent Shema pa 86 minutes. Dedza Dynamos yagonjetsa Mafco 2-1 pamene Karonga United yagonja pa Khomo 1-0 ndi Ekhaya. Yamikani Simtowe, MBC Sport. Ndi nkhani imeneyi tafika pa mapeto pa nkhani zathu mmawa uno. Tisanasiyane na insomiti yake. President Mutharika lero anyamuka mdziko muno kupita mdziko la South Africa. Boma lipereka thandizo la katundu osiyanasiyana ngoyembekezera kwa anthu amene akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi m'maboma a Mangochi komanso Tcholo. Ndipo dziko la Malawi lero likukumbukira matenda a AIDS pamodzi ndi dziko lonse.
pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Yvonne Tamanda Phoya. Mawo pambana. Yapeka osafuna makobiri zake izo anzano akuphula cash kudzera mu cash yapweka pa MBC TV1 ndi MBC Facebook page kuti mulowe nawo mmasewerowa. Imbani *4342*9# lowetsani nambala ya matikiti omwe mukufuna kugula. Muli ndi kuthekera kugula matikiti mpaka 10